Сев культур прошёл по плану, поэтому фермер Иса Измайлов надеется собрать хороший урожай. Конечно, очень много зависит от качества техники. На предприятии начали подготовку загодя, приводят в порядок зерноуборочные комбайны и тракторы. Этот комбайн известной марки — настоящая находка для каждого агрария. Техника без проблем может выполнить норму гораздо быстрее других уборочных машин. Поэтому Иса Измайлов начал подготовку именно с неё. Всё почти готово. Необходимо заменить детали, и можно смело выходить в поле. Готова к работе вся техника в КФХ. В данное время укхунах доахк тха ер «Нива» комбайн тоаеш. Дукха хӀама бисадац цун, Дала къахетам, йисте ергйолаш я. ТӀаккха хӀаьта страховка я, цхьан страховка ца йой, цхьан комбайна тийша-тийша Ӏийча во время уборки цхьа хӀама поломка хӀама хилча, страховка я, вус цхьа ши саг запчасть хӀама ийца хьаена. Короче, буквально цхьа диъ-пхи дийнахьа кӀаьнкаш ба соца, во баьккхал. Болх беш сварщик вар, кхы вар, сай белха кхеташ ба вона. Трудолюбивыми руками Иса Измайлов вот уже 30 лет развивает любимое дело. Его семейное фермерское животноводческое хозяйство долгие годы является образцовым. Всё началось в 1994 году, когда Исе выделили 20 гектаров земли на Ачалукских хребтах. Сегодня здесь сеют зерновые на площади 540 гектаров. Работа на земле для хлеборуба не только возможность заработать, но и настоящий смысл жизни. В этом году засеяли разные культуры, среди которых ячмень, кукуруза, подсолнечник, овёс, рапс и не только. Укх шера хьахинна ялаташ, муха да дика хиннад-кх ялаташ. Хьогбаьнна мух бар, чӀоагӀа мух баьнна кӀезига цхьа, уж ма яйт-кх потравкаш хиннай цига лаьтта, ялат хьадужаш моттигаш я. Но тем не менее, Дала къахетам бахьан, укх шера ялаташ дика хиннад, цхьаккха хинначул. ДӀадийна озимаш я са дӀайийна, 120 гектар, мукх ба дӀабийна озимый, 90 гектар, яровой мукх ба, 150 гектар кӀада, 110 геннарг, 50 хьажкӀа, 20 суданки. Где-то 300, 540 гектар я дӀайийна общая площадь. Дала къахетам бахьан, вӀаштӀехьа Дала мегаш да тха, ши-эца субсидировать ду тхона. НогӀаст ду тхона Ӏаьдало. Внимание. Иштта моттиг тӀаккха болхлой ба соца цхьана. Ялх саг болхло ва соца. Машина болх беш ва, комбайн болх беш ва. Иштта болх беш доахкаш да тхо хӀанз. Всё, что собирают сразу, отвозят на склад, который Иса Измайлов построил сам. Здесь же стоит и техника, среди которой зерноуборочные машины, валковые жатки для срезки стеблей, металлические плуги и не только. Разводит Иса крупный рогатый и мелкорогатый скот. Благодаря помощи государства несколько лет назад фермеру выделили земельный участок. Там он уже построил дом и планирует перевести часть хозяйства. Вай латташ йола моттиг ер склад я са ер хьая. Полностью са укх чу ялаташ Ӏоувттав аз. Мукх, кӀа, укх чу ялаташ Ӏоувттав. Укх чу латташ йола техника полностью тоаяь, йисаяьнна я са, ремонт еш, ЗИЛаш, КамАЗ, укх латташ йола. Прицепной ераш я са инвентарь. Да, наьха коа Ӏооттаяь, пока укх чу моттиг сайна йоацандаь. Ялаташ Ӏомаоттаь помещени полностью йолаш я са. Хьа Даьла къахетамах сона иштта хьаденна арахьа лаьтта, цига хьадаь цхьа цӀа да са, укх чу коа йолаш йола хозяйстве дӀаараяьккха воал со цигахьа. Фермер в первую очередь реализует собранный урожай внутри республики. Все поставки уже налажены. В планах у Исы Измайлова осенью засеять ещё больше культур. Своё дело он реализует вместе с сыновьями. И такой дружной компанией они приносят пользу своей семье и сельскому хозяйству нашей республики. Рина Цечоева, Султан Могушков, Магас 24.